vote lead rinani jagao bwchai tongo. Ebong haste gwnangwi Tipra Mothani sorkar wngnai abo sara Bharatborshoni borok kintu termani paikha Tripura o hai. Kwbangma jagani borok chwng Delhi thangphuru, koyek din age bo chwng Delhi thangkha. Amit Shah directly chwngno sakha, Bharatborshoni Swarashtra Montri sakha, taklai tei BJP ni sorkar chwng khai manliya hai. BJP ni sorkar khaina khe Tipra Mothano nangnai. Hordi boro meeting laikha ektao, direct chwng sakha, bubagra sakha, Tipra Mothano manna hwnkhe Greater Tipraland mar. Borok sao tlangthani Greater Tipraland tlangthang hai. Chwng sakha tabuk nwng rina hampha chwng twlangwi abo wngya kho. Karon nirbachon ni jorao borok khoroksano chakri ni offer se chwng rimaya hai. Bahai khe Bharat Sarkar bai Tipra Motha Party ta. Advisor of Government of India, North East Affairs, Mr. A.K. Mukherjee. Our core demand we have placed before. Definitely he is going to convey the same to the union government. That's end of it. Definitely they will develop. Otherwise, why meeting after meeting will take place? Things will get good shape. Things are progressing. You see, blocking the road is part of the democratic protest. If required, we'll do so. Since the talk is going, let it happen, let it go. We'll see that what we can do next. But as of now, we have placed our demand through the advisor of North East Affairs. Let us see. Minister was not with the Government of India officials. They had different, we had different. Other groups are also having Samaj Party. Okay, Samaj Party. We are politician and every